Rata sa kamot kan mga otoridad ang 4 na persona kasali ang tulong minor de edad makalisan pang haboning bisikleta pasado alas 2 ning maagahon sa barangay Kiburak, Bagong Bayan Sur sa syudad ning Naga. Sigun sa pakipag-olay kan One Media TV48 Naga kay Police Chief Master Sergeant Wilfredo Angelos Mien II, mantang kan mahiling nindaan mga sospeka na may darang bisikleta sa 10 oras na banggi. Digdi na nindatig sitaan mga ini, alaga nagpulbar pa man subuot na magdulag ang sospek, mantang di naman ini nakadulag pa. Istorya kan mga nakasaksi digdi mantang nagsasagibon ning pagpapatrolya ang mga kapulisan kang Station 3 asin kaiba ang tanod kan barangay Kiburak, Bagong Bayan Sur kan mahiling ninda ang mga minor de edad na may darang bisikleta sa 10 oras na banggi. Kaya digdi naman subuot nagduda ang mga kapulisan, kaya digdi na tigsitaan mga suspek na pag-araman man ng mga taga barangay San Roque sa Banuaan kan Kamaligan, Camarines Sur. Istorya kan minor de edad sinusugo sa nasubuot sinda ni Erickson Peña, 20 anyos, karibay ang 500 pesos na kada sarong makuha kaining bisikleta. Sigun pa sa mga aki na dapat na magayon at maray ang sa indang makuha ang mga bisikleta. Aabutan man sa 8 pidasong hinabunan na bisikleta ang na-recover digdi, asin chap-chap na mga parte kan bisikleta. Sa ngunya nagpapadagos ang investigasyon kan mga otoridad, mapadapit man sa panhabon. Asin nagtitirar naman sa Station 3 ang 20 anyos na suspeka para sa patong-patong na kasong isasaangat digdi. Mark Mendoza para sa News Force, Bicol.